Helo, a croeso I wers seicoleg uned 2 methodolegau, iawn. Enw fi 'di Mr Alun Ellis, dwi yn beneth seicoleg yn Ysgol Syr Owen, a dwi'n dysgu seicoleg I dipyn o ysgolion cyfagos hefyd. A dwi heddiw 'ma'n mynd I drio esbonio methodolega, a ma' hwn yn bwnc eitha trwm, a mi fyddai'n defnyddio fel nodiadau, byddai'n defnyddio'r trefnyddion gwybodaeth CBAC, a mi fyddai'n drwyddo fo gam wrth gam, a wedyn ar ôl hynna, da ni'n mynd I edrych ar gwestiynau arholiad yn y pwnc, a gawn ni weld os da ni'n gallu dallt yr gwestiynau yna. Mae hwn yn faes eitha swmpus, felly mi fydd yr pwynt pŵer yn cael ei roi fyny. Dwi'n gwybod bod trefnyddion gwybodaeth i'r rhan fwyaf o'r beth bynnag, ond mi fydd y pwynt pŵer, so mae'n gyfle wedyn I chi fynd drwyddo fo'ch hun yn eich amser eich hun hefyd. Iawn. Os gan I ddechrau. Let me just share your screen. Iawn. Felly, wel ni'n sôn dan uned 2 methodolega. Os hwn di'r un cyntaf, da chi'n edrych o uned 2, mae o'n wahanol iawn I uned 1, cwestiynau byrrach, cwestiynau 1, 2, 4 marc, 3 marc. Mae angen gwybod y gwybodaeth yn fanwl iawn, a hefyd mae 'na 3 rhan o wybodaeth chi angen gwybod ar gyfer hwn. So gwybodaeth ei hun, da chi angen gallu diffinio be olygir gan arbrofion, lled arbrofion ac yn y blaen holl ffordd lawr fan hyn. Y dealltwriaeth ydy bod chi angen gallu adnabod be ydy'r arbrof, be ydy'r lled arbrof, be ydy'r arsylwi cyfranogol. A hefyd dealltwriaeth ydy pa un sa'n bosib I chi ddefnyddio mewn sefyllfa. A wedyn mae'n gallu gwerthuso. So felly manteision, anfanteision. Iawn, a wedyn hefyd da chi eisiau gwybod be mae data meintiol ac ansoddol a ffynonellau gwreiddiol ac eilaidd hefyd. Iawn, so felly mae'r rhan yma yn y ran maeth. Iawn, dwi'n mynd I ddefnyddio trefnyddion gwybodaeth CBAC I fynd drwyddyn nhw. Os oes unrhyw gwestiwn, wel, gallai ymateb ar hwn, ond gallech chi roed y mewn. Mae yna wers fyw mynd I fod ar 5 o Chwefror, felly os da chi yn gwylio fo rwan, neu yn mis Ionawr yn 2024, iawn, mi fyddach chi'n gallu gofyn cwestiynau yn yr wers yn mis Chwefror, os da chi'n gwachod recordiad sydd wedi digwydd amser maith yn ôl, felly bydd o'n cyfle I chi ofyn cwestiwn. Iawn, so felly, da ni angen gwybod, da ni angen gallu diffinio, da ni angen deall lle mae'n gallu cymwyso'r gwybodaeth, a hefyd da ni angen gallu gwerthuso. Iawn, so felly mae 'na 3 tabl mawr, iawn, dyma fo'r cyntaf, a mae o'n edrych yn ofnadwy o lot o waith. Iawn, dydy meiro bach I'm yn gweithio, so felly ai drwyddo fo efo'r mouse fan hyn. Mae A3 yn golygu gwerthuso, so be gennych chi fan hyn ydy gennych chi cefndirau, a gennych chi gwendidau, a da chi'n dod ar ddau nhw fo'i gilydd I os ydy'r cwestiwn jyst yn gofyn am werthuso. Iawn, ddechrau ffwrdd, da ni'n dechrau'r arbrof o labordy. Iawn, mae arbrof ei hun yn golygu bod gennych chi newidyn annibynnol, a mi ydych chi'n newid hwnna. Mae o'n anaml iawn, mae wedi trin, achos dim yn swnio'n iawn beth chi'n newidyn annibynnol, achos mae'n defnydd y gair newid ddwywaith. Ond y gwirionedd ydy, da chi yn newid o. Da chi yn rhoi cyflyrau gwahanol o'r newidyn annibynnol. Felly, enghraifft, os ydw i'n gwneud darlith efo, neu'n siarad efo tedi ber bach o arth wen o'mlaen I, a wedyn yn wneud o heb, iawn, yr newidyn annibynnol wedi bod yr arth wen yna, neu ddim, a felly, yr newidyn annibynnol bydd yr arth wen yna fydd yn mynd I 2 gyflwr gwahanol yna neu ddim, a wedyn newidyn annibynnol lle bod fi'n mesur beth I mwd neu beth i'ch lefel hapusrwydd chi tra bod chi yn y wers,
i weld os di'r arddwen yn cael unrhyw fath o effaith. Iawn, so felly bod y hapusrwydd chi'n uwch efo'r arddwen yna, neu bod yr hapusrwydd yn is efo'r arddwen di mynd. Iawn, ond yn newid yn dibynol di beth sa'ch chi'n mesur, so mesur hapusrwydd bys hwnna. Iawn. Wan ta, so ydych chi'n gweld o'n ni'n gallu rheoli'r arddwen yna ni ddim, hwnna sy'n newid yn annibynnol. Wedi gynnal dan amodau a brofol rheoledig, wan ta mae'r labordu, mae hwnna'n cael i'w, yr amgylchedd yna'n cael ei edrych ar yn gwers 2, iawn, a mae gennych chi fanteision gan fanteision yr labordu, ond be di oedd i amgylchedd rheoledig, lle ydych chi'n gallu rheoli newid yna i dryslyd i sicrhau bod yn byd arall yn effeithio ar ymddygiad y cyfranogwr. A mae ymchwilydd yn dyrannu cyfranogwyr ar hap i amodau, so felly mae'r ymchwilydd yn rhannu, yn penderfynu, ond ddim yn penderfynu chwaith, yn defnyddio siawns ar hap i amodau brofol neu rheoledig. Felly fe fysa hanner chi yn mynd i un cyflwr ac yn cael yr arth yna, a lle hanner chi yn cael cyflwr heb yr arth. Felly mae o'n edrych yn debyg mae hwnna'n esbonio hynna. Be di manteision? Lefel uchel reolaeth. Iawn, da chi'n newid un newidyn. A da chi'n cadw bob beth arall yn un peth. So felly mae unrhyw effaith yn y newidyn dibynol lawr i'r newidyn na sydd wedi cael ei newid. Iawn, da chi'n gallu gweld os achos ag effaith yn hawdd. A mae'n hawdd hefyd datblygu. Be mae'n golygu bod yn hawdd ail-wneud yn ymchwiliad, gan bod bob peth cael ei gadw'r un peth, mae'n hawdd iawn ail-wneud yr ymchwiliad neu'r arbrof labordu. Problema ydy mae'n gallu problema o ran nodweddion galw, beth yna ydy demand characteristics. Yn aml iawn, mae pobl yn gallu gweithio allan be mae'r ymchwiliad yn sôn amdan mewn arbrof labordu, a maen nhw'n gallu, mae ymddygiad nhw'n newid neu drio plesio neu drio dangos be mae'r ymchwilydd yn trio dangos. So da chi'n cael yr nodweddion galw mae'r demand characteristics. A hefyd, di'n byd tebyg i fywyd dydd i ddydd, os da chi'n gwneud arbrof mewn labordu, os da chi mewn un o'r labordau, sef fatha cubicles bach yn Mhrifysgol Bangor, efo cyfrifiadur o'ch blaen chi, dydych chi ddim mynd i fod yn ymddwyn i'r peth, ac os da chi efo'ch ffrindiau chi, neu os da chi mewn stafell losbarth, neu os da chi yn eich byd naturiol efo'ch hyder naturiol eich hun. Iawn, os mae'r amgylchedd wedyn yn tynnu hyder allan o'ch chi, da chi'n ymddwyn yn wahanol, achos da chi'n siŵr iawn be i wneud. Iawn, arbrof maes. Eto, mae gen ni newidyn annibynnol, iawn, lle da chi'n newid, a mae gen ni hefyd newidyn dibynnol sydd yn cael ei fesur, ond yn yr maes, fel mae'n sôn dan eto, yn yr amgylchedd, yn gwers 2, iawn, ydy yr amgylchedd naturiol mae hwn yn digwydd, iawn. So felly, os da chi eisiau gwybod beth sy'n digwydd mewn ysgol, sa chi'n neud mewn stafell losbarth, sa chi eisiau gwybod beth sy'n digwydd yn ystafell athrawon, sa chi'n neud yn ystafell athrawon. So mae'r ymddygiad yn digwydd yn yr amgylchedd naturiol. Iawn. Mae'r cyfranogwyr yn gallu bod yn ymwybodol o beth sy'n digwydd, ond fel arfer dydyn nhw ddim yn ymwybodol bod nhw'n rhan ymchwiliad. Iawn. Ond chi sy'n rheoli'r newidyn annibynnol. Enghraifft, mi fyswn ni'n gallu penderfynu bod hi'n diwrnod, so ni'n gallu rhoi diod efo lot o siwgr i ddisgyblion cyn gwers 1, a wedyn sy'n ni'n gallu cael, dyna wedyn bod nhw'n cael dim siwgr, a wedyn sy'n gallu, fi sy'n rheoli sy'n cael siwgr i ddim, a dyna edrych yn ystafell losbarth i weld os o wahaniaeth yn yr ymddygiad, mi sy'n hwnna'n arbrof maes. Iawn, ni wedyn yn annibynnol bysa'r diwrnod diod efo siwgr ag yr ymddygiad gwrthgymdeithasol neu ymddygiad sut maen nhw'n ymddwyn bysa'r newidyn dibynnol. Mae yn uchel mynd i ddilysrwydd ecolygol, be mae hynna'n golygu ydy, a da chi'n mynd i gael nifer fawr o'r derma, da chi'n mynd i fod yn siŵr iawn, achos mae'r terma yma'n ddibynnol ar lle ydych chi yn yr uned. Achos mae'r un terma'n cael ei ddefnyddio drosodd a drosodd. So dilysrwydd ydy o'n mesur be mae fod i fesur, ecolegol ydy bywyd dydd i ddydd, so felly mae hwn yn golygu bod yn dilysrwydd ecolegol uchel, achos mae o'n digwydd mewn bywyd dydd i ddydd. A llai o nodweddion galw, be mae'n golygu, di bod yn anoddach i bobl newid ymddygiad i bod nhw'n ymddwyn mewn ffordd benodol, maen nhw'n disgwyl i ymddwyn yr demand characteristics. Anwysegol, os di bobl methu rhoi anfantais di anwysegol, os di bobl methu, excuse me, os di bobl methu rhoi caniatad,
os ydych chi'n gwybod bod chi'n ymwneud ymchwil. A hefyd, mae'r newid yna allanol yn mynd i gael effaith ymddygiad. Mae bob dim arall yn digwydd yn y bywydau ni. Iawn, y sŵn, y gres, y glaw, yr eira. Iawn, mae hynna i gyd yn effeithio ymddygiad. So, ydych chi byth yn siŵr iawn os yr newid yna'n nibynnol ydy gwir reswm ymddygiad neu ydy lawr i un o'r newid yna i eraill gryslyd yma sydd o gwmpas. Iawn, wedyn mae gen i lled arbrawf. Iawn, mae hwn chydig bach yn wahanol. A'r gwahaniaeth mawr ydy, dim chi sydd yn newid yna'n nibynnol, mae'n newid ar ben ei hun. So, er enghraifft, os ydych chi'n edrych ar y gwahaniaeth ymddygiad rhwng hogia a genod, mae hwnna bob tro yn mynd i fod yn lled arbrawf. Achos ydych dim chi sy'n rheoli pwy di'r hogia a pwy di'r genod, mae'n digwydd yn naturiol. Mae lled arbrawf hefyd yn gallu cael ei nyddio i weld os ydy dweud bod rwy'n di bod mewn damwain car a bod hwnna di effeithio ymddygiad. Wel, ydych chi'n gallu dechrau bobl sydd wedi bod mewn damwain car a bobl sydd ddim, ond ydych chi'n gallu rheoli pwy sydd wedi bod yn y damwain car neu beidio. Ydych chi jyst yn dewis y sampl yn dod ar gael i chi, a wedyn ydych chi, mae newid yn nibynnol yn digwydd yn naturiol, a wedyn ydych chi'n mesur y newid yn nibynnol wedyn. So, mae'n dweud bod ddim yn wir arbrawf gan bod o gael fo hefyd yn lled arbrawf neu arbrawf naturiol achos bod chi ddim chi sy'n rheoli newid yn nibynnol neu newid yn nibynnol. So mae'n newid yn naturiol. Mae'n defnyddio trin yn fan hyn aml, ond newid sy'n ni'n defnyddio, ond dwi'n dall pam yn defnyddio trin achos mae newid yn swnio'n od. Mae'n caniatáu chi wneud ymchwiliadau lle bysa'n amhosib i chi wneud o weithiau achos ydych chi'n gallu deud, so yn hollol yn fwysol i chi roi drwy mewn damwain car i weld sut effaith sy'n mynd yn cael yr ymddygiad. A mae'n galluogi chi wneud ymchwiliadau lle illa sef yn amhosib i chi wneud eblaw amdano hyn. Yr broblem efo ydy gan bod dim chi sydd yn rheoli neu newid yn annibynnol, illa bod rhywbeth, ydych chi'n gallu deud os achos ag effaith, illa bod rhywbeth arall sydd yn effeithio ar ymddygiad ar diwedd, illa bod yna rhyw newidyn arall sydd yn neud i bobl fwy tebygol o wneud un peth a wedyn neud y peth arall. So felly, mae'n anoddach cael y dilysrwydd mewnol bod o ddim yn, ydych chi'n meddwl bod chi'n recordio beth yw'r gwahaniaeth yn newidyn annibynnol, ond illa bod rhyw newidyn arall sy'n effeithio fo. Iawn, so felly gennych chi lai o ddilysrwydd mewnol o fan'na. Iawn, a hynna di'r arbrofion i gyd. So felly arbrof di newidyn annibynnol, newidyn dibynnol, a wedyn mae'n leoliadau gwahanol a sut sy'n mynd yn digwydd. Iawn, a wedyn mae'n gallu fantais ag anfantais. Fel ydych chi'n gweld, da ni mond i bod yn faint o'r wers sydd wedi mynd tua 10 munud, 12 munud. A mae yna lot o wybodaeth, a bod yna swmp mawr o wybodaeth yn ein. A cwestiynau byr ydyn nhw, bys nhw'n gofyn, be di arbrof y bordi, illa 3 marc, be di manteision gan y manteision, neu be di gwerthuswch arbrof y bordi, mi fysa hwnna wedyn illa yn 4 marc neu 2 a 2, a wedyn fysa nhw'n gofyn i chi wedyn, illa sef yn dangos mae rhywun yn gwneud ymchwil a maen nhw eisiau disgrifiwch sut nhw'n gallu neud arbrof, neu ac i dim disgrifiwch pa fethodoleg sy'n gywir iddyn nhw ddefnyddio, ac ydych chi'n meddwl bod arbrof y bordi, a wedyn ydych chi'n esbonio sut sydd arbrof y bordi yn gallu bod rhywbeth sy'n rhywun gallu defnyddio ar gyfer y cwestiwn yna. Iawn, so ni'n gobeithio bod chi'n cael y siawns sy'n arbrofion bach yn eich dosbarthiadau wedi bod yn anodd i wneud, ond mae wedi cael hawl wneud ymchwiliadau bach sydd yn helpu chi i ddall ac i weld rhain. Iawn, ar sylwad, unwaith yn mynd i'r sylwad, does y ddim newidyn annibynnol sydd yn cael ei reoli a newidyn dibynnol sydd yn cael ei fesur. Arbrofion dyn yn unig. So, ar sylwadau'r cyfranogwyr, yr enghraifft mawr o hyn ydy Milgram, yn ymchwil Milgram, ond beth ydy bod yr ymchwilydd yn arsylwi ymddygiad, ond hefyd yn rhan o'r ymchwil. Iawn, gan ymuno gyda'r rhai sy'n cael ei arsylwi. Mae'r ymchwilydd yn rhan o'r grŵp yn rhan o'r ymchwiliad a weithiau heb ddatgelu pwy ydyn nhw chwaith. Er enghraifft, sy'ch chi isio, do'n nhw'n weithio chwaith, ond sy'n eisiau bod yn gwybod amdan ydy pysgotwyr, beth sy'n ei bobl eisiau pysgota. O beth sy'n ni'n neud ydy, sy'n ni'n ymuno â grŵp pysgota'n hun, iawn, bod mewn sefyllfa lle dyn ni'n gallu siarad efo'r pysgotwyr ac yn y blaen, a felly sy'n ystod cynogwyr, sy'n ni'n rhan o'r pysgotwyr sy'n allan ac yn y blaen. Iawn.
Herdyn, as ni'n methu sgota, nhw'n gwybod bod fi'n arselwadwr ac ddim yn sgotwr gewn y sydd. Weithiau mae'n gallu bod yn hollol artiffisial y sefyllfa mae'n cael ei setio fyny hefyd. Iawn. Llai o siawns i gael nodweddion galw, demand characteristics, achos di bobl ddim yn gwybod bod nhw'n cael bod nhw'n rhan ymchwiliad. Yn caniatáu waith ymchwil gael ei gynnal y bobl fel efo'r anaddiol i'r sylwi, fel eich bysgotwyr chi, fel pethau eraill hefyd. Gall yr arsyllwr ddangos tuedd, bias di tuedd. Be mae'n golygu ydi bod yn gweld be mae eisiau gweld, neu hi'n gweld be mae eisiau gweld. Os da chi'n disgwyl bod rhyw set o bobl yn mynd i mewn set o ffordd, da chi'n disgwyl o, da chi'n gweld o. Iawn, mae gennych chi duedd wedyn. Iawn, da chi'n disgwyl gweld o, so da chi'n gweld beth da chi'n disgwyl. Mae'r canfyddiadau'n anwybynadwy am ei bod yn anodd cymryd dyddiadau yn ystod y broses. So felly, os dwi yn am y diwrnod gyfa, dwi wedi bod allan ysgota am 12 awr, dwi'n dyfaru codi beth sgota am fyny o gwbl, a wedyn swn i wedyn yn mynd yn ôl wedyn ar ddiwedd dydd a cofio beth ddigwyddodd, a swn i mond yn cofio rhai pethau, achos bod fi'n gallu nodi bob dim i lawr. A dyna ydy'r cyfranogwyr. Wan ta, yr nesaf ydy yr arsylwadau anghyfranogol. Iawn, dwi wedi adio'r term yma, achos dyna beth y term sy'n y maes llafur. Iawn, so dydy'r arsylwr ddim yn cymryd rhan yn yr ymchwiliad, a fel arfer mae'r ymchwiliad yma'n digwydd mewn amgylchedd naturiol, ydy'r cyfranogwyr ddim yn gwybod bod nhw'n cael ei arsylwi, a mae o yn, fel arfer, sa chi'n neud o ar gamrau dyddiau yma. Iawn, lle mae rhywbeth cael ei ffilmio, wedyn mae'n cael ei edrych ar wedyn. Iawn, mae yna llai o siawns o duedd yma, ac gall ymchwilwyr weld sut mae cyfranogwyr yn ymddwyn yn hytrach na dibynnu ar hynny'n adroddiadau. So, da chi'n gallu, mae o'n arsylwad observation uniongyrchol o beth sy'n digwydd o'ch blaenau chi. Yn aml iawn, fatha sa chi yn arsylwi, sa chi eisiau gweld di plant yn dysgu'n dda, wel sa chi'n mynd mewn i ddystafell dosbarth, iawn, neu sa chi'n rhoi camerau yn y ddystafell dosbarth, sa chi'n gwybod, dim ond hynny'n addas, ond mi fysa hynna wedyn yn cael ei ffilmio a mae'n gallu gweld wedyn beth sy'n digwydd yn fanna, ac yn arsylwi beth sy'n digwydd, pa fath o ymddygiad sy'n digwydd. Sa chi wedi gallu gwneud yr math yma ar sylwad ar ymddygiad anifeiliad yn y gwyllt i weld pa fath o ymddygiad sydd yn digwydd. Da chi yn dal yn negyddol, da chi'n dal yn gallu cael tuedd ar sylwyr, achos mi da chi'n gweld beth da chi eisiau weld, a da chi'n gweld beth da chi'n disgwyl gweld, da chi'n edrych ar un sefyllfa, a mae o'n anwysegol fel pobl gan bod y cyfranogwyr ddim yn gwybod bod yn cael ei arsylwi, ac ydy o'n iawn arsylwi rwy'n heb ganiatad. Iawn, so felly gen ni 3 math arbrawf, a mae gen ni 2 arsylwad. Iawn, a dwi'n gwybod bod o'n lot o stwff i'n feddwl drwedd. Iawn ta. Mae gen ni fwy o fethodolig am hyn. Iawn, mae gen ni ddadansoddiad cynnwys, iawn, sydd yn fath o astudiaeth arsylwadol. So, dadansoddiad deunydd ysgrifenedig neu lafar fel cylchgronau rhaglen teledu gwyfannas, prosiadau ag ati. Dyddiaduron, mae'n cael ei ddyddio hefyd. Sampl yw'r arteffactau sy'n cael ei dadansoddi. Mae rhaid i'r ymchwilydd greu system gwdio sy'n rhannu'r wybodaeth categoriau i gymryd cyfri bod tro mae'r deunydd i gyd fynd â thema. Wan, eich bod yn anodd iawn i chi fel, ond ddim ond bod gennych chi ddyddiadur ac da chi'n darllen y dyddiadur yma a be gennych chi di claf sydd wedi bod yn cael triniaeth ar gyfer schizophrenia. Iawn, sef i chi lle maen nhw'n gweld rhithfil digaethau, gweld beth sy'n yna ac yn cael syniadau sydd ddim yn wir amdano hynny. Iawn, rhith y bytha. Wan, maen nhw'n sgwennu dyddiadur, a beth ydych chi'n neud wedyn, ydy ydych chi wedyn yn edrych ar dyddiadur yma, yn ei hun, gen chi lot o beth o gleiadradd yna, ond ydych chi'n dadansoddi'r cynnwys. So felly, os dwi wedyn fel rhithfil digaeth, oes rhywbeth o fan hyn sydd yn dangos bod o'n cael symptomau schizophrenia. So, os ni'n dangos symptomau schizophrenia, a wedyn, lle sy'n ni'n darllen dyddiadur, a wedyn, so yn deud bod o'n siarad efo cwningan 12 troedfedd o faint, neu siarad efo arthwen fach, iawn. Wel, so ni'n cymryd fatha bod hynna yn
yn symptom o schizophrenia, a mi fyswn ni felly'n cyfri hwnna ac yn neud dadansoddiad o'r cynnwys. Dwi'n gweld bod hwnna yna, a dwi'n rhoi fatha ni talu o hynna, a wedyn oherwydd hynna, dwi'n cymryd yr holl ddata yr ddyddiadur mae'r swmpus mawr yr data cyfeithog yma ac yn droi o mewn i ddata rhifol. Iawn, so wedyn dyna ydi dadansoddiad cynnwys. Iawn. Manteision ydi mae'n bosib newid data ansoddol neu data cyfeithog mewn i ddata rhifol sy'n golygu bod chi'n gallu wedyn cymharu efo rhywun arall, neu ydych chi'n gallu gweld sy'n gwelliant, mae'n gallu rifau i fyna. Ffeithio bod yn cael dadansoddiad eisoes yn bodoli, llai siawns nhw'n gael, so mae rhywun wedi sgwennu dyddiadur hefyd, mae yna llai o demand characteristics, achos dyn nhw'n newid i ymddygiad. Dwi'n meddwl bod yna'n un pwysig ydy bod ni'n meddwl bod chi'n newid y ddata rhifol sydd yn gallu golygu wedi cael y dadansoddi. Gwendida, gael tuedd y sylwyr effeithio, eto tuedd yr sylwyr mae'n un mawr yma, effeithio ddylyswyr canfyddiadau, felly gwahanol sylwyr wedi hongli gwahanol ymddygiad mewn i categories gwahanol. Iawn, so lle ni'n gallu gweld rhywbeth fel symptom, ac lle swn i'n arall yn meddwl, o na, mi hynna'n ymddygiad hollol normal, dwi'n gwybod pam ti wedi gweld y symptom, ond lle bod fi'n meddwl bod y person yma'n mynd i ddangos symptoma yn cael effaith ar hynna. Ni all dynnu sylw at gyd-berthnasau achos ac effaith, iawn, bod chi'n gallu dweud bod un peth i achosi llall achos jyst y data yma gennych chi, iawn. Da chi'n gwybod beth ydy'r tarddiad amdano gwybodaeth. Iawn, ac wan da ni'n mynd i cyfweliad. Iawn, mae gen ni ddau fath o gyfweliad, a mae'n ni holiadur yn canol. So cyfweliad, byddwch chi'n gofyn y cwestiwn ar lafar. Iawn, strwythrydig ydy pan gennych chi set o cwestiynau wedi paratoi flaen llaw, a da chi'n gofyn nhw mewn yr un trefn i bawb. Iawn, so da chi wedi gweld cyfweliad, so chi'n gweld cwestiwn un ydy beth ych enw chi, a gweithio ffordd lawr. Yn defnyddio cwestiynau benwyd ymlaen llaw i gael ymateb llafar. Iawn, so mae hwn yn rhywbeth llafar achos mae'n holiadur, ac yn debyg holiadur sy'n cael ei ateb gan gyfranogwyr naill ai wyneb yn wyneb neu dros ffôn. Iawn, nid oes gwiriad o'r cwestiynau gwreiddiol. So da chi'n gallu, hwnna'n ateb da. Pam hynny'n eich di ddeud yna? So dim ond y cwestiynau sydd ar y papur. Os ydyn nhw'n defnyddio'r un cwestiynau bob tro yn yr un trefn, mae'n hawdd iawn dadansoddi. Iawn, a hefyd mae'n hawdd iawn i ddyblygu, bydd hynna'n golygu bod chi'n gallu ail-neud o drosodd a drosodd. Mae'n gallu bod yn gyfyngol, some cyfle i ofyn cwestiwn pellach, a some cyfle i rywun ymhelaethu. A hefyd, da chi'n gallu addasu'ch cwestiwn, mae'n gwneud cwestiynau digymell, da chi'n gallu addasu'ch cwestiynau, da chi'n gallu edrych pam bod rwy'n gwneud yn byd, neu gofyn cwestiynau amdan beth yw'r cymilliant tu ôl yr ymddygiad, gan bod chi'n gallu mynd oddi ar yr holiadur. Oddi ar y cwestiynau sydd yn y drefn yna. Iawn. Wedyn mae gen ni, dwi'n mynd lawr i'r cyfweliad lled strwythedig. Iawn, dechrau gyda nod cyffredinol, cwestiwn gyda bod yn benwyd flaen llaw, ond mae cwestiynau dilynol yn datblygu'n syledig ar atebion yr roddwyd gan y cyfranogwyr. Iawn, so felly mae rhai cwestiynau penodol, a wedyn da chi'n gallu mynd o'r strwythur yna, dibynnu beth sy'n cael ei ddeud, a gallu mynd ar ôl y pethau sydd o bwys. Weithiau caiff ei alw'n gyfweliad clinigol, gen i fod chydig yn debygol i math gyfweliad gallech gael gen meddyg. Mae'n dechrau gyda rhai cwestiynau benwyd ymlaen llaw, a wedyn mae cwestiynau'n datblygu bellach o fanna. Cryfderau, gall gyfweliad gasglu gwybodaeth fwy ansoddol am dilwyr y cwestiynau, so mae'n gallu cael data cryfach a data fwy cyfoethog hefyd. Dilysrwydd uchel er bod y cyfranogwyr yn cael eu cyfle i fynegu eu gwir deimladau safbwynt, a hefyd y cymilliant tu ôl, pam bod nhw wedi ymwneud, neu pam bod nhw'n sgwyd deud yna. Gwendida, iawn, ni ddefnyddio'r un cwestiynau bob amser, a nod dadansoddi a nodi patrymau tueddiadau, ddim yn cael dyblygu oherwydd cwestiynau gwahanol ar y fynyr. So mae'n anodd ail-wneud o. Dwi'n gweld bod hwn yn agored hefyd i tuedd yr sylwr, iawn, lle mae rhywun yn gallu gofyn math o cwestiwn i rai bobl gan ddisgwyl bod yr ymddygiad a dim gofyn i rhywun arall. Holiadur, gwahaniaeth wan wedi bod yn ysgrifenedig. Iawn, mae cwestiwn yn gallu bod yn feintiol neu ansoddol. Iawn, meintiol ydy bod chi'n cael sgôr allan o 5, a wedyn ansoddol ydy bod chi'n gallu sgwennu mwy o stwff lawr. Yn draddodiadol, mae wedi bod yn seiliedig ar bapur a pen, ond yn ddiweddar mae o'n digwydd ar lein.
gallu defnyddio asesu newidynau seicolegol nad allan amlwg drwy sylw i rhywun yn unig, achos da chi'n gallu cael gwybodaeth, a da chi'n gallu casglu data gen grŵp mawr yn sydyn iawn. A hefyd, da chi'n gallu dadansoddi'r data yn sydyn iawn hefyd. Os da chi'n defnyddio rhywbeth a Google Forms, iawn, mae'r cyfrifiadur gallu dadansoddi'r data a'n hawdd iawn yn ôl. Iawn. Maen nhw'n defnyddio fe i droi cartre chi wan, iawn. Gall gwahanol gyfnogwyr ddehongli'r un cwestiwn mewn ffordd gwahanol. Mae hynny'n bwysig, os da chi mewn cyfweliad, mae'n rhywun dweud, o, dwi'n mynd all cwestiwn na, da chi wedi addasu fo, ond mewn holiadur sam cyfle i addasu. Gofiwch chi, mae yna gryfderau gwendidau, mae yna dipyn mwy o gryfderau gwendidau neu rei gwahanol sy'n gallu defnyddio hefyd. Iawn, hon di'r dudalen ola ar gyfer yr methodolega. Mae gen ni gyd-berthyniad. Mae hwn yn faes anodd yn ei hun, a ni dri esbonio fo. Sa'n haws am meira fi'n gweithio. Ond be gennych chi fan hyn, di bod gennych chi ddau newidyn mewn perthynas. Iawn. Da chi'n gwybod pa un sy'n achosi'r llall. So er enghraifft, so ni'n gallu edrych ar faint o astudio mae rhywun yn wneud, faint o oriau astudio, ag marcia mae rhywun yn cael mewn profion. Fel sa chi roed yna mewn graff am i fysa, fel mae'r amser astudio yn mynd fyny, mae'r marcia profion yn mynd fyny hefyd. Iawn, ond ella bod gan bod chi'n mesur dau newidyn, da chi'n gwybod pa sy'n effeithio llall, ella bod y ffaith bod chi'n cael marcia uchel neu chi fwy tebygol o astudio, so wedyn mae'r ddau beth yna'n mynd efo'i gilydd. Dyna pan bod yr ddau beth, bod yna gyd-berthyniad positif yn ddau, hytrach na bod un jyst yn achosi'r llall. Os yna ddim perthynas o gwbl, da ni'n dweud bod yna cyfeirnod cyd-berthyniad o 0, iawn, yn aml iawn, da ni'n cael holl o 0, ond mae cyfeirnod perffaith lle mae'n i gyd ar un llinell yn ffordd na dwi'n meddwl da chi'n gweld o. Iawn, fel mae un mewn un llall mewn un union efo'i gilydd, da ni'n cael hwnna'n yn gyd-berthyniad positif perffaith, so yna'n +1, ac yna chi gyd-berthyniad negyddol sydd yn -1. Mae o'n gallu gofyn, a dau maen nhw'n natur gofyn yn fwyaf ydy, os ydy rhywbeth yn cyd-berthyniad o +0.8, be mae hynna'n golygu, a sa chi'n deud bod o yn gyd-berthyniad positif cryf. Os ydy o'n -0.9, mis yn cyd-berthyniad negyddol cry, +1, cyd-berthyniad positif perffaith. Iawn, ond mae'n anodd iawn, dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth, lle bod angen chdi bach fwy o waith ar ydyn. Mae hwnna'n rhywbeth illa fod dadansoddi yn y graffio, mi fydd ni'n edrych ar hwyrach ymlaen mewn graffio, bydd ni'n edrych ar y math yma graff, y cyd-berthyniad, y graff gwasgariad. Oce, yn dangos cyfeiriad a chryfder cyd-berthynas rhwng dau newidyn, iawn, a da chi'n gallu wedyn gwneud rhagwynegydd lawr, dweud, falle bod hwn yn effeithio hwn. Gallu defnyddio pan bod arbrofion amriodol, gallu bod yn amosib, gallu rheoli bethau, fatha da chi'n gallu rheoli faint amser astudio sy'n rhywun yn gwneud achos da chi'n mysio nhw ffeilio, iawn. Ond dim ond yn dangos cyd-berthynas, di o ddim yn dangos achos ac effaith, iawn. Dim ond dangos bod y ddau beth mewn perthynas. Astudiaeth achos, case study, be di hwn ydy bod chi'n astudio un neu grŵp bach iawn o unigolion yn fanwl iawn, a cael llwyth o wybodaeth amdano nhw. Debyg iawn i ymchwil bolbi yn unig un, iawn, lle mae lot fawr o wybodaeth cael ei gasglu. Dwi'n llawer iawn o ddilla ymchwil, hefyd, ymchwil cyfwyddiadau o ddiddiron ac yn y blaen, lot o ddata ansoddol, weithiau gallu bod yn feintiol, astudiaeth gyfannol, ac gyfannol ydy, dim yn reductionist o gwbl, mae'n cael lot o wybodaeth i mewn. Cynhyrchu data ansoddol cyfoethog, iawn, da chi'n dod i adnabod eich cyfranogwyr chi'n dda iawn fan hyn, a cynnytau ymchwilio'r astudio achosion allan titrin ymarferol. So mae yna lot o wybodaeth cael ei mewn. Ond eto, gennych chi tuedd yr ymchwilydd, achos da chi'n gallu gweld beth da chi eisiau gweld, a achos da chi'n casglu gymaint o ddata, da chi'n gallu defnyddio beth da chi eisiau. A mae'n anodd cyffredinol i canfyddiadau i bobl eraill bod eich person da chi'n astudio yn wahanol i weddill y boblogaeth. Hunan adroddiad. So felly mae'r cyfranogwyr yn adrodd gwybodaeth dan sy'n hunan, cyfweliad yn holiaduron, rhestru dyddiaduron, so maen nhw'n ysgrifennu. Da chi'n gallu wedyn i dadansoddiad cynnwys o hyn, iawn. Hunan adroddiad yn cynnig cigbolog pam bod bobl yn ymddwyn fel y maint. So da chi'n gallu cael cymylliant tu ôl yr ymddygiad, gallu casglu gwybodaeth ansoddol. Mae'n risg o duedd dymunolrwydd, iawn, lle mae bobl yn atab eto be maen nhw'n disgwyl i bobl
fod eisiau gwneud, a hefyd i wneud hyn yn edrych yn well. Iawn, os ydych chi'n gofyn cwestiwn i chi, ydych chi'n meddwl, wel, dyma pam dwi'n neud ymddygiad. Dyna di'r reswm iawn, ond mae'n eich chi edrych yn well os ydych chi'n deud hynny amdano eich hun. A fy'n arwain sgilwydd. Efallai na fydd pobl yn gallu cofio'n gywir, fel ni'n sôn cynt, os ydych chi'n sgwennu rhywbeth ar ddiwedd dydd, illa bod yr gwybodaeth, illa bod chi ddim yn prosesu, ddim bod y gwybodaeth chydig bach yn wahanol i beth ddigwyddodd go iawn. Iawn, wedyn mae gen i data, math o ddata, dau math o ddata, data meintiol, so pethau rhifiadol, gellu gwybod dadansoddiad ystadegol, iawn, so sgoriau'r brawf data meintiol, mae gen i'n fantais di bod haws dadansoddi, cymharu, iawn, haws casglu data, gyda grŵp awr cyfnogwyr ystod yn rifa, iawn, ond hefyd colli lefel ymddygiad dynol, be'n union mae 5 yn ei olygu, be'n union mae 10 yn golygu, os ydych chi'n meddwl am hapusrwydd ac yn y blaen. A hefyd, ydych chi'n cael golwg bas, beth mae'n golygu ydy bod o ddim dymder i'r gwybodaeth. Iawn, so os ydych chi'n cael casglu IQ a bod rhywun efo IQ o 120, o be'n union yn golygu beth mae rhywun yn gallu neud, sut mae rhywun yn ymdopi mewn dosbarth, ddim yn deud yna. Data ansoddol ydy mater sy'n gallu rhoi sylwi, ond gallu rhoi mesur yn rhifadol. Fel yma'r ffurf geiriau, meddyliau, theimladau, iawn, so fatha rhywbeth mawr yn fan hyn. Da chi yn gallu troi ansoddol yn feintiol yn defnyddio dadansoddi cynnwys, ond so da chi'n cael, mae hwnna ddata cyfoethog, da chi'n lot o wybodaeth yn unigolyn, ond opposite llall, da chi'n gallu dadansoddi data, da chi'n gallu cymharu, iawn, a mae o'n teiddi fod yn ystod gymunedig o bobl, da chi'n cael lawer o wybodaeth, da chi'n gallu cymharu efo'r boblogaeth gyffredinol. Yr peth olaf yn hyn di ffynonellau cynradd, a beth yw hwn di bod chi'n casglu'r data yn uniongyrchol, so da chi'n neud yr ymchwil, da chi'n neud yr cydberthyniad neu'r arbrawf neu beth bynnag, a chi sy'n casglu'r data, a wedyn cryfderau ydy bod chi'n gallu rheoli, sicrhau bod yr ymchwil yn cael ei wneud yn iawn, da chi'n gallu neu siŵr bod o'n dilys, neu siŵr bod o'n ddibynadwy, ond fel efo'r gwendidau fan hyn di bod chi mond yn gallu casglu data gen y bobl sydd o'ch amgylch chi. Felly mae hynna wedyn yn golygu bod chi ddim yn cael trawstoriad mawr o'r boblogaeth. Mae yna wendid arall yma yna. A ffynonellau eilaidd ydy bod chi ddim wedi casglu yn uniongyrchol, ond da chi wedi gwneud ymchwil a da chi wedi edrych ar ymchwil rhywun arall neu dadansoddi data sy'n bodoli eisoes. Anfanteision ydy, ella bod y data wedi cael ei gasglu, ella bod o ddim yn ddilys, ella bod o ddim yn ddibynadwy, ac ella bod yr materion mysegol ddim wedi cael ei ddelio fo'n iawn, da chi'n gwybod hynna, iawn. Da chi'n gwybod sut wedi cael ei gynnal, achos dim chi sy'n neud yr ymchwil. Hefyd, y cryfderau, ond y cryfderau ydy gallwch chi gasglu llawer iawn o ddata am nifer fawr o bobl achos da chi'n gorfod neud o. Gwendida ydy, da chi'n gallu rheoli sut mae'r data yma wedi cael i'w hel, sut mae'r cynrychioliad, dwi'n gwybod os ydy'n ddata sydd yn ddilys neu'n ddibynadwy. Iawn. Be'n enw ydy edrych ar just 2022, 2019, dau berfforddoliad wedi diweddar, jyst i weld pa fath o gwestiynau sy'n dyfynnu, a i weld os ydy beth sydd yn fan'na yn sicrhau bod chi'n gallu ateb y gwestiynau'n gywir. Iawn, diffiniwch ffynonellau eilaidd, esboniwch yn fyr un o anfanteision defnyddio ffynonellau eilaidd mewn ymchwil. Iawn, so felly, dyn ni'n edrych yn barod ydy data da chi ddim wedi casglu'ch hunan, gwneud i weld beth mae'n difryd. So ffynonellau gwybodaeth data nad ydych chi wedi casglu cryn yn gyrchol gan yr ymchwilydd. Iawn, so na fo, rhywun beth sy'ch chi eisiau dyna. Yr diffiniad o'r blaen fan'na. Esbynwch yn fyr un o anfanteision, materion mysegol sy'n gallu ddechrau dysniad. Iawn, swn i'n mynd i ddweud hwnna. Bosib na fydd yr adnoddau eilaidd yn cael eu casglu'n bodloni nodau'r astudiaeth gan adroddi cynllunio uniongyrchol gan yr ystyried ymchwil. Iawn, eto, swn i'n mynd i meddwl yn ormodol hwnna. Ella, swn i'n ateb mynd ar ôl y ffaith bod nhw wedi bod chi'n methu sicrhau dilysrwydd gan nad ych chi sydd wedi gwneud yr ymchwiliad eich hunan, a mi fysa hynna hefyd yn gynnar. So esbonio'r yn gynnar anfantais briodol, diolch yn deud pa un sydd yn briodol. Iawn? Os da chi'n deud bod o'n llai costus, da chi angen deud o'i gymharu a rhai chi'n deud y dull arall i mewn. Be arall gen i? Oce, y grŵp seiclygwyr sydd ar ganfod oedd perthynas rhwng agweddau at newid hinsawdd ac ymddygiad ailgylchu. Gofyn y seiclygwyr i gyfnogwyr at y cyfres o gwestiynau gan gynnwys pa mor brysur ydych chi am newid hinsawdd. Gofyn y seiclygwyr 9 cwestiwn arall am bynciau yn cynnwys materion cymdeithasol, gwleidyddol,
ymddygiadol i golchi llygredd plastig a chyn sy'n byd. Nodwch fethodoleg allan sy'n golygu ddefnyddio i gasglu atebion cyfranogwyr i'r cwestiwn. Yr ychwil. Oce. Felly, so mae o'n gofyn y cwestiynau. A os dwi'n gofyn am yr un trefn, da ni'n gallu wedyn meddwl byd hynna, iawn. So, dwi'n mynd eithaf chi ond, allu meddwl byd hynna. Cyfynewch pam bod y fethodoleg rydych chi wedi nodi yn rhan yn cael ei ystyried fel un priodol yn yr ymchwil yma. Iawn, so felly ni holiadur, neu cyfweliad strwythedig. So ni'n meddwl bod cyfweliad strwythedig, so ni'n mynd lawr, ni'n meddwl bod o yn holiadur achos mae'n di gofynwyd cwestiwn, iawn. A wedyn, mae'n dweud wedyn pam, dwi'n meddwl holiadur ystyried ein gymatebion y 10 cwestiwn newid hinsawdd yn gwlchedd, yn briodol, yn gynnwys fformat safonol gallu cyfranogwyr ateb y ddau grŵp. Neu sa'ch chi'n gallu deud ar un os ydych chi ddim meddwl amdan y cyfweliad strwythedig ydy bod yr un cwestiwn yn cael ei ofyn, sicrhau bod yn hawdd iawn i gymharu. Iawn. Hwn ydy'r math o ddata da chi'n mynd i gael o gydberthyniad. Iawn. So graff gwsgariad fan hyn. So mae gen chi ddau newidyn. Iawn, sy'n mewn perthynas i gilydd. Iawn, deud bod un achos i llall. Nifer y tema sydd wedi'i golchi bob wsos pryder am newid hinsawdd. Gan gyfeirio senario, trafodwch yn fyr un o wendidau astudiaeth cydberthynol, ond da chi'n gallu deud achos ag effaith. Iawn, da ni'n gwybod os di nifer y tema wedi golchi bob wsos yn achosi pryder newid hinsawdd, neu os di pryder newid hinsawdd sy'n achosi llall. Iawn, so ni wedi cyfeirio yn pennu achos ag effaith yma o'r atab o'r papur arholiad, mae'n deud chi pam. Iawn. Colbug, da chi heb wneud ymchwiliad Colbug, allan bod chi wedi, ond dwi'n sôn byd arno fo, ond mae hon yn ymchwiliad lle dylse bod chi'n gwybod bod mae yna astudiaeth achos ydy hi, iawn, mae'n gallu bod yn dostoriad amser, ond astudiaeth achos. Os byddwch ddwy nodwedd etholig ydych chi wedi nodi'n rhan 1, mae'n edrych cael llawer o wybodaeth amdan yr unigolion ac edrych ychydig o unigolion mewn manylder. Iawn, a wedyn dyna be gen i ni fan hyn sy'n feddwl, sydd achos, wedyn mae'n edrych ar hynna. Rheswm sy'n hwnna fan hynna, er bod o'n cweit yn berthnasol ar gyfer atebion fan hyn ydy, mae'n bwysig o'n i'n gofio pe di methodoleg Colbug. Un cwestiwn bach arall, sut golygu ddiddordeb yn y cwestiwn, a oedd gwahaniaeth rhwng rhyw, a os y gwahaniaethau rhyw yn y ffordd mae plant yn chwarae yn gynhenid i wneud newid i ddysgus ydy. Er enghraifft, oedd gan wrywod a benywod ar ddillau gwahanol i chwarae, megis bod un rhyw yn fwy bywiog, actif yn gorfod y llall. Ymwneud â ganol hyn, roedd hi'n bwriadu astudio primate chimpanzees, sut golygu credu fe byddai chimpanzees yn dangos gwahaniaethau tebyg i fodau dynol i ddysgu chwarae, gallai ddod i casgliad. Sgriwch un anfanteision ar sylwadau anghyfrinadol. Iawn, so be gen i ni fatha manteision fan hyn ydy bod yr cyfranogwyr, y chimpanzees fan hyn ddim yn ymwybodol bod nhw'n cael i'w astudio, felly'n ymddwyn yn naturiol. Anfanteision oedd eisiau. Dyna beth sy'n bwysig i chi ddarllen y cwestiwn. Iawn, so anfanteision, cyfnodi'r holl agored i duedd, yr ymchwilydd, anwysegol, rhywun o'r sylwi nes, iawn. Hanna fo, iawn, so felly da chi'n gweld yn un, oedd y tabl yn dechrau, os da chi wedi mynd drwyddo fo, iawn, mae'r gwybodaeth yna i allu ateb y cwestiynau'n gywir. Dwi'n gwybod bod o'n eitha trwm, iawn, ond mi fysa rhywun yn dodiadau ddi ar hynna. A mae yna hefyd, os rhywun yn meddwl, na i just stopio siario yn efo chi. Mae yna, mae hefyd yr ffaith bod yr arwydd yn cybac hefyd, mae yna blended learning hefyd, mae hwnna hefyd yn dda iawn os da chi isio gallu, achos mae o'n rhyngweithiol, da chi'n gallu gwneud atebion ac yn y blaen. So mae hwnna wedyn yn rhywbeth hefyd da chi'n gallu gwneud fan hyn. Iawn, so dyna un neu dau methodolega. Fel chi'n gweld, 3 tabl bach o fanna, a mi oedd yna nifer fawr o gwestiynau, dim ond oherwydd o 2 flynedd, so 2019 a 2022. Felly mae yn bwysig bod chi yn mynd drwy hyn yn fanwl. Iawn, da chi'n cael yr AO1, da chi'n gorfod dysgu beth meddwl, a hefyd da chi'n gallu debyg mantis anfantais, a wedyn y rhan arall ydy bod chi yn gallu gweld pa ddeill sydd, neu pa fethodoleg sydd yn cael ei ddefnyddio. Iawn, felly diolch yn iawn, neu adael o fanna. Hwyl fawr.